Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yung offer. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us and learn to be share motives you from thy body to Christ and Amen! Sige, mag-sing ha! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Happy birthday, Richie! Happy birthday! Nawala lagi ko na. Siya nag-blow. Blow na, blow na. Lagi pa lang lang yan. Wala pa, wait lang. Ito na lang natin para i-isa lang pa mag-sing. Ay, dili na siya pwede manggod kandila. Isa lang siya. Kasi lang, sindihan lang tayo, palungon lang. Dayon. Kay mag-melt. Ano siya. Dili pwede. Dili pwede ang kuan. Wait lang. Wala ka cute sa candle eyes. Colorful. Melt siya. Idol agad loy, dilig-dig aga po kung Opo kandila. na ikaon, ganay kandila. Pakapin mo na. Gabi, gabi. Dan! Blow. Sige, 1, 2, 1, 2, 3. Yay! Sige, go! Sige, lapas! Kusga. Sabayin na lang, Pim, kay tunaw na. Sige na. Yay! Pinait na! Pag itong tiwasan. Tiwas! It na ikaw. Ibalik na good May. Ibalik na nagaro ang kuan. Asa may na dito? Happy birthday lang. Happy birthday lang. Happy birthday lang. Dali biya ka murag Happy birthday. Ay, si Pim na lang. Si Pim na lang. Bisa sa ulo. Sige na. Sige na, Pim. Among cooker. Sige na. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us and learn to be share motives you from thy body to Christ and Amen! Sige, mag-sing ha. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! May the Lord God bless you! May the Lord God bless you! May the Lord God bless you! Happy birthday, Queen! Sige, dali. Kulo, nagamel. Yan. Lagi palong na niya. Hindi, wait lang. Pangan ikaw. Tato na lang dato be para i-isa lang pa mag-sing. Pangan ganay kandila. Ay, dili na siya pwede manggod kandila. Isa lang siya. Kasi lang, sindihan lang tayo, palungon lang. Dayon. Kay mag-melt. Ano siya. Dili pwede. Dili pwede ang kuan. Wala ka, pipin ba? Wala ka, cute sa candle eyes. Colorful. Melt siya. Idol na good Lloyd, dinigdig aga po kung Opo kandila. na ikaon, ganay kandila. Pakapin mo na. Gabi, gabi. Sige. Dan! Sige, blow ha. Sige, 1, 2, 3. Blow! Yay! Sige, go! Sige, lakas! Kusga. Sabayin na lang, Pim, kay tunaw na. Sige na. Yay! Pag ito tiwasan. Like,
Ibalik ka, good May. Ibalik na ng guro ang kuan. Asa may natibutan mo na dito? Dito. O ano na ng kandila? Happy birthday lang. Happy birthday. Balik sa kadali biya kan buwa na jud. Natuno na jud siya. Natuno na. Ay kini ni ay sulod na lang balik. Diba si ma before dito man lang may cut yung cut. Tan! Kuan ba? Gara-gara kayo ba? Gara-gara gyud. Dali mga ana. Dali na, tagay na silang kuan. Naman na kaloy video. Ay, wala pa si mama kuan. Unsa man kitchen mo? Dili, wala na to sa video. No, tate. Ay, tara. Ay, wala nanay po, si nanay po. Kandila friend. Smell na birthday week. Ay, akong para mainit. Ay, kalamian na. Ay, tinan. Sige na dali, distribute na ni Tim. Ala, gipangwa ng mga kutsara. Ay, ano na Tim? Dali na mo, tagay silang platito. Ay, kuan. Kanang plato, ate. Dali, Tim! Dali, dali, apit na may pula na dali. Uy, nga naman ka. Higda, higda daw. Higda daw. Na. Yay. Syatanan mo na si mong papa. Hey, syatanan na si mong papa. Tanawa, bigilogan na. Lahat na yung kuan. Mag-shot mo daw sila sa gawas lang. Duway. Mao na ni. Basa na ko ka ate ba? Video. Big joy na, big joy. Video. Me. Ate ni ang princess. Ay, ay. The princess. Happy ka be? Sana naman na. Flying kiss, may flying kiss. Ako lang. Be. Happy birthday be. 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 Happy birthday be. Gwen. Tawag ka, Gwen. Huwag ka, Mami Gwen. Gwen. Hi, B. Hi. Hi, Tita B. Gwen, hi, Tita. Flying kiss ka, Tita. Flying kiss. Be. Kumati man, ay. Nasa beach. Nasa beach. Asa ni si Louie be?
abli na Lloyd. Thank you. Wala shake. The sweet. Abli na Lloyd. Wow. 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 Dari picture rin picture ko dili. Sir, kaya uli ani. Bonus din ang isa, G. Ni pangansa mo ni. Dali. Ice cream. Alo. Picture, be. Wait lang. Sige. Daw magkagbaso. Dali lang. Tata.